Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Ёрос но гурт кивалтӥсьёс сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Якшур-Бӧдья черкогуртын муниципал кылдытэтъёслэн ӧтчамзы ортчиз. Ижкарысь студентъёс Такъянлэсь нуналзэ сӥё-дано пусйизы. Гоголь нимо бульваре 20-лэсь трос дышетсконниосысь 500 пала студентъёс люкаськылӥзы. Туэ Чайковскийлы сӥзем искусствоосъя фестивальлы 60 ар тырме. Соин ик ужрад кемагес кыстӥськоз. Оглом артистъёс 60 концерт сётозы. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв ВТБ банклэн кивалтӥсьёсыныз пумиськылӥз. Вераськон мынӥз Кам но Буй шуръёс вамен выжез лэсьтон ужъёсты йылпумъян сярысь. Выжез йылаз-пумаз вуттонлы 1 миллиард манет пала коньдон кулэ на. ВТБ азьвыл гожтэм тупанкылъя ик уксё висъяны дась. Ужъёсты азьланьтон борды басьтӥськозы ини вуоно толэзе. Инвожо толэзь пумозь мынэм-ветлэм понна коньдон тырон пунктъёс, проектъя чаклам мукет лэсьтӥськемъёс дась луыны кулэ. Кызьы пусъемын вал кенешонын, ӵектослэн кулэлыкез бадӟым, со Удмуртиез бускель улосъёсын герӟа. Выж рос-прос ужаны кутскиз ке, шаерамы шӧдскымон тросгес калык вуылыны кутскоз. Ёрос но гурт кивалтӥсьёс сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Якшур-Бӧдья черкогуртын муниципал кылдытэтъёслэн ӧтчамзы ортчиз. Ӝутэм ужпумъёс пӧлын гуртъёсты но ёросъёсты азинтон уже инвесторъёсты кыскон, юрттыны дась калыкен ужан амалъёс но туала катъёслэсь куронъёссэс быдэстон. Съезд куинь ӧръёсъя радъяськиз. Огаз эскеризы муниципал но федерал тӧрлыкъёслэсь кусыпъёссэс, мукетаз ӟырдыт вераськон мынӥз матэктӥсь оптимизация, муниципал служащийёсты но соослэсь уждунзэс кулэстон сярысь. Кивалтӥсьёс огкылэ вуизы: ӧнерчиослэсь уж быдӟалазэс эскерон-мертан кулэ каре. Мукет висъетын кенешизы ёросъёсы инвесторъёсты кыскон амалъёс пумысен. Та ӧрын трос шугъяськонъёс, но соосты ортчыны кулэ. Инвестор ёросэз азинтонын бадӟым уж лэсьтэ. Алнашын, кылсярысь, йӧллэсь пӧртэм вузъёсты поттонъя завод пуктыны дасясько, та вакытэ ужкагазъёсты дасяло. Бадӟым инвестор лыктэмын, уж нуиське, музъем солы дасямын, пока процедура оформления, проектный ужъёс лэсьтӥсько, в общем, возьмаськом, что луоз, азьланяз таӵе реализоваться кариськоз та милям проектмы, выль ужан интыос, выль налоговый поступлениос и районлы развитие луоз шуыса. Муниципал кивалтӥсьёслэн ӧтчамзы таиз 11-тӥез луэ ни. Но туэ нырысьсэ уж мукет сямен радъяськиз. Малпан-дэмланъёсты веран сяна, муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттонъя ӵектонъёсты дасязы но вылӥ тӧрлыклы вазиськизы. Со ужкагаз вылэ пыкиськыса азьланяз уж но радъяськоз. Это хорошо, что мы сегодня собрались здесь. Я думаю и пожелаю форуму принять те решения, которые мы с вами в дальнейшем через год собрали и сказали: мы выполнили всё, что говорили на этом форуме. Но брать надо на себя те планы, которые действительно мы сможем выполнить с вами. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёсъёслэн улонзы мылокыдогес луиз, йӧллы дунъёс будӥзы. Гужем шорын 19 манет сылэ ке вал, туннэ гуртоос сое 25 манетэн вузало. Та сярысь туннэ пресс-конференциын вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев. Удмуртия йӧлэн ассэ сяна Россиысь эшшо 63 улосъёсты сюдэ. Россиын туннэ трос йӧл кысконъя ньылетӥ интыез возиськом. Нош Приволжск федерал округын асьмемыз Киров улос гинэ азьпалтэ. Шаерамы 4 процентлы йӧл тросгес поттэмын. Со ватсаса быдэс ёрослэн ужамез быдӟа луэ, шуиз Сергей Токарев. Туэ нырысьсэ котькуд скаллэсь 7 сюрслэсь трос килограмм йӧл кыскемын. Со Вавож ёрос. Нош алнашъёс, шарканъёс, дэриос, гракъёс но эграос скаллы быдэ 6 сюрс килограммез ортчизы. Трос йӧл поттыны юрттэт сётӥзы ӟеч выжы будэтӥсь возёсъёс. Нош тужгес но пусйымонэз вал со пудо гидъёсты лэсьтон. Фермаосын со быдӟа уж Совето Союз бырем бере ӧй вал ни, вераз Сергей Токарев. 44 выль фермаос кылдӥзы, эшшо 26-сэ тупатъязы. Ватсаса 17 сюрс пудо йырлы выль интыос кылдытэмын. Таяз арын 100 скал гид усьтыны ужпум пуктэмын. Элькунысь гурт возёсъёс тулыс бусы ужъёслы дасясько ини. Техникаез, удалтытӥсь сылалъёсты, кидысэз вазьгес дасян, гырон-кизён ужъёсты ас вакытаз но вакчи дыр куспын быдэстыны луонлык сёто. Соин ик тросэз гурт предприятиос сӥзьылысен ик дасяськыны кутско. Тросэз ужъёссы быдэстэмын ини Вавож ёросысь «Колос» возёсын. 1800-лэсь больше тонна басьтӥм уже удобрение. 1 гектарлы со луэ 62,5 килограмм в действующем веществе. Со тырмоз ни? Со тырмоз, тулыс кизьыны тырмоз ини. Копак. озимой чабей гинэ кизьыны басьтыны кулэ луоз на. Ну, али ремонт лэсьтӥське, техникаез ремонт лэсьто, почвообрабатывающий орудиосыз. Ну и техника октыны кутскиськом. Ортчем арня вискын шаерамы грипп паласькон 108 учыр пусъемын. Лек вирус инфекциосын висисьёслэн лыдзы эпидем гожез 47 процентлы ортчиз, ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениез. Пуэдэн но гриппен 13 600-лэсь ятыр улосчиосмы черлазы. Лек вирус инфекциос паськыт вӧлмемен валче тямыс нылпи садъёсысь 10 группаос но укмыс школаосысь 24 классъёс ворсамын вал. Пӧртэм арлыдэн адямиос пӧлын югдур одӥг кадь ӧй вал. Арлыдэмъёс пӧлын эпидеми гож 46 процентлы ортчемын ке вал, кык аресозь покчиос пӧлын гож 6 процентлы улӥынгес вал. Удмуртиысь йӧскалык библиотекалэн юртэз тупатъямын-выльдэмын луоз матысь куинь аръёсы. Проектэз дась луыны кулэ ини вуоно толэзе. Тодады вайтомы, 2018-тӥ арын йӧскалык библиотека кылдэм дырысен 100 ар тырме. Азьвыл чакламъёсъя, юрт та юбилейлы выльдэмын луыны кулэ вал. Йӧскалык библиотека пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы, куд-ог интыосыз пилиськизы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни вал. Нырысь чакламъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын. Собере сое тупатъяны-выльдыны малпазы Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськем улсын. Но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Ижкарысь вылӥ дышетсконниосысь но техникумъёсысь студентъёс, нырысетӥ курсын дышетскисьёс но магистръёс дэмен Такьянлэсь нуналзэ пусйизы. Гоголь нимо бульваре 20-лэсь трос дышетсконниосысь 500 пала студентъёс люкаськылӥзы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Святая мученица Татьяна, моли Бога о нас. 12 ар талэсь азьло, 25-тӥ толшор, студентъёслэн нуналзы шуыса, Россия президент пуктэт юнматӥз. Озьы ик туннэ черк данъясе лыктэм мученицаез Татьянаез. Со улӥз куинетӥ даурын. Со сяна, 1755-тӥ арын та нуналэ императрица Елизавета Москваын университет кылдытон сярысь указ гожтӥз. Может быть, совпадение, но традициын именно кылиз ини, что Татьяна со покровительница именно студентов, российского студенчества. Такьянлэсь нуналзэ Удмуртиын паськыт пусйыны кутскизы кылем арын. Митрополит Викторин но физкультурая, спортъя но егитъёсын ужанъя министр Игорь Краснов кичӧлтэмен. Соос тодо и валало дыр, что соос сярысь ми тоже малпаськиськом и валаськом, что студент ас понназ, огназ уг кыльы та улонэ, и ми ӵошен быгатӥськом сыӵе умой мероприятие ортчытыны. Зэм но, туэ та ужрад трос элькун, кар кивалтӥсьёсты люказ. Нырысетӥосыз пӧлын Элькун тӧро Александр Соловьёв. Вы — наше будущее. В вас мы вкладываем сегодня всё, что можно и даже что не можно. Сегодня не только город Ижевск чествует своих студентов, но также и в городе Можге, и в Глазове, и в Воткинске. Молодёжь собирается на площадке и радует друг друга. Кезьыт куазь но ӧз люкеты туннэ Ижкарысь студентъёсты огинэ люкаськыны, бадӟым шулдыръяськонэ пыриськыны. Ми студентъёс бере, всё равно День студента туннэ. И асьмелы но пумиськон ог-огмес адӟын, но озьы ик, наверно, со луэ, кызьы калыкез ас бордамы кыскиськом, возьматӥськом, кыӵеесь ми, то, что ми умой. Играть во что-нибудь? Всё равно ваньзэ умойзэ гинэ кыскиськом ми. Туннэ дуннеысь студентъёслэн гимнзы чузъяськиз луоз Ижкарын сяна быдэс Россиын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ «На родине Петра Ильича Чайковского» искусствоосъя фестиваль юбилейзэ пусъе, солы 60 ар тырме. Соин валче ужрад мукет аръёсын сярысь кемагес кыстӥськоз 11-тӥ южтолэзьысен 7-тӥ куартолэзёзь. Оглом артистъёс 60 концерт сётозы. Али фестивальлы дасяськон ужъёс мыно. «На родине Чайковского» крезьгуръя фестиваль кунамы одӥгез арлыдоез но академи искусствоез яратӥсьёс понна кельшымонэз луэ. 60 ар ӵоже шаерысьтымы учкисьёслы шуд усиз ини Россиысь но кунгож сьӧрысь нимо-дано артистъёсын но коллективъёсын тодматскыны. Арысь аре фестиваль узырме искусство удысысь пӧртэм жанръёсъя быдэстэм ужъёсын. Соин но крезьгуръя фестивалез кылем арысен искусствоосъя фестиваль нимазы. Татчы пыриськозы кинопоэзия, татчы пыриськозы балет, современный балет, современная хореография, кудзэ ми кемалась туртӥськом вал ни вайыны, но таяз аре тани быгатӥм, луоз сыӵе концертъёсмы милям ӧй вал ай. Котькуд тулыс шаермы пиштэ фестивале пыриськисьёслэн яркыт быгатонлыкъёсынызы, пушъе классической крезьгурлэн чиборъё буёлъёсыныз, усьтэ учкисьёслы но кылзӥсьёслы вылӥ искусствоез. Быдӟым музыкантъёс лыкто, нош вот тӥляд туж ӟеч кылзӥсьёсты, куке симфонической оркестр выступать каре, яке кыӵе ке солистъёс-а, хор-а лыктэ, вот тӥляд туж воспитанный и образованный зритель. И со, мон юан сётӥсько но, кытысь со потэ, со адями уг вордӥськы ук музыкаез валаса и кылзӥськыса. Мон валасько, что тӥни та ӟечез как раз фестивальлэн. Фестивальлы сӥзем пресс-конференциын сое радъясьёс пусйизы. Туэ фестиваль гожъёссэ паськытатэ, со ортчоз 60 нунал ӵоже. Эшшо аспӧртэмлыкез туэ юбилей фестивальлэн. Каръёсын сяна, концертъёсты учкыны быгатозы тросаз ёрос центръёсын но. Анастасия Тутаева, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Москва улосысь Пересвет карын суйпыдзыя СССР луэм спортсменъёслэн Россия чемпионатсы йылпумъяськиз. Удмуртиысь ӵошатскисьёс кӧня ке медаль басьтӥзы. Эстафетаын улосчиосмы Владимир Кононов но Михаил Тукмачев Россилэсь огазеям командазы вормизы. Суйпыдзыя СССР луэм спортсменъёс понна Россилэн чемпионатэз берпуметӥез. Допинген герӟаськем юанэн сэрен спортсменъёсмы вань калык куспо ӵошатсконъёслэсь мозмытэмын. Ӵошатсконъёс котьку но со секыт уж, капчиен номыриз ӧз сётӥськы. Ну, кылем арын ӵошатоно ке, время и умойгес луиз, эстафетаын тани чаклан луэ ке, отын минута, 1 минута 20 секундлы лучшегес кари результатмы аслэсьтым кылем арын ӵошатыса. Элькунамы нош ик ӟырт кезьытъёс вуо. Туннэ уин ини элькунамы 32 градусозь кезьыт кариськоз. Кезьытъёс вуэмен ӧнерчиос сак луыны, тылпулэсь утиськонъя, электроприборъёсты уже кутонъя, гур эстонъя куронъёсты быдэсъяны косыса вазисько. Озьы ик вунэтоно ӧвӧл тазалык сярысь шуныт дӥсяськоно. Нимысьтыз куронъёс водительёслы но. Автомобилез шунтыны, тылэз уже кутоно ӧвӧл, сюресъёс вылын ӝоглыкъя куронъёсты лыдэ басьтоно. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске, учке милемыз ӵуказе ӵукна огдышем дыре.